بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. Slam Rebbi fell-awen. الله يحفظكم ويستركم وينصركم ويحقق آمالكم. إن شاء الله ad ken-iḥrez Rebbi. Yerḥem Rebbi lmeyytin akken ma llan, fell-asen yeɛfu Rebbi. Ad d-yefk Rebbi ccfa i imuḍan. Wa ad d-yefk Rebbi nnajaḥ wa ttewfiq i yigerdan-nneɣ ara yesɛeddin limtiḥanat. Ama d wigi yesɛeddin sixième, Allah ibarek, ncallah rebḥen. Ma d win, yeɛni, daɣ le BEM, ncallah daɣ ad ten-iwefeq Rebbi. Lbak, ad ten-iwefeq Rebbi. Lkuraj, على قدر أهل العزم تأتي العزائم. Win inudan yufa, كل من سار على الدرب وصل. Ncallah ad ten-iɛiwen akked imawlan d lecyax, s ddeɛwet lxir, s ttewjih yelhan, bac ur ttqelliqen ara, ɣas ad sɛeddin l'examen di Remḍan, d ayen s wazal-is ɛla kulli ḥal. Lakin Rebbi yettak-d lkuraj, ncallah. Win izemren dɣa, Allah ibarek, yuẓam, win ur nezmir ara yesɛa rruxṣa ccerɛiyya. إن الله يحب أن تؤتى رخصه كما يحب أن تؤتى عزائمه. Dders d amecṭuḥ kan, aytmaten, ad nehder ciṭṭaḥ f ayen yeɛnan umi qqaren الدعوة فريضة وضرورة. Deg lɛunwan, الدعوة إلى الله فريضة شرعية وضرورة اجتماعية. نفتت هذا العنوان من خلال بعض الأفكار. Ddeɛwa, aytmaten, Rebbi mi d-iceggeɛ imceggɛen, xedmen ddeɛwa bac ad ssiwlen mkul nnabi i txelq, yeɛni i lqawm-ines, ad asen-yini Rebbi yiwen. Akken ma llan, ama d Nuḥ, amɣar n lanbiya, ɛumur ddeɛwa-ines 950 sana. 950 sna, netta la ixeddem ddeɛwa. Ibrahim Lxalil, Xalil Ṛṛeḥman, Yeɛqub, walid Yusef, Yusef, Yunes, Musa, Ɛisa, Muḥemmed, ɛalayhim ṣṣalatu wassalam, akken ma llan, imwellhen n talsa. Wagi isem-isen imwellhen n talsa, s teqbaylit, s taɛrabt, hudatul bacariya. Walakin yella yiwen n lǧedra tecrek-iten merra, d acu-tt? D ttewḥid, Rebbi yiwen, aṣlul uṣul. D netta i d lǧedra, yella di laya i d-yusan fi surat Al-Anbiya, الآية 25: وما أرسلنا من قبلك من رسول إلا نوحي إليه أنه لا إله إلا أنا فاعبدون. Rebbi yenna-d i Nnbi Muḥemmed صلى الله عليه وسلم di Leqran, yakk imceggɛen i d-iceggeɛ qbel-is, yenna-yasen ad d-inim Rebbi yiwen. Ṣafi, wagi d الأصل الجامع، القاسم المشترك. D wa, أساسا، التشريعات فيها خلاف، ولكن di أمر العقيدة yiwen. Iden lanbiya ssawalen. Sidna Nuḥ عليه الصلاة والسلام, 950 sana. Ad iruḥ ad iẓẓu ttjur, ad tent-yerju alma meqqrit, ad tent-igzem bac ad yebnu ssafina. Rwan deg-s, yeɛni stehzan yes. Meɛrufa lqissa di Lqur'an, mufaṣṣala. Mbeɛd acu sen-yenna Rebbi i ɣ-d-yeḥkan di Lqur'an? فقلت استغفروا ربكم إنه كان غفارا يرسل السماء عليكم مدرارا ويمددكم بأموال وبنين ويجعل لكم جنات ويجعل لكم أنهارا ما لكم لا ترجون لله وقارا. Asen-issawal s abrid n leslak. Ayɣer d-fkiɣ lmessage-agi? Bac ad d-iniɣ, yezmer yiwen deg-neɣ ad yeɛyu, ahat ad ixdem aseggas ɛamayen ddeɛwa, ad yeddiguti, kini beṭṭelt bezzaf. Ɛamayen-agi xedmeɣ ddeɛwa, si lǧameɛ ar wayeḍ, ad ḥebseɣ, xaṭi. 950 sana, xaṭer ma nɣer lanbiya, tarix-nsen, ad neḥfeḍ fell-asen, ad nerfed fell-asen, akken yewseɛ lbal-nsen, sɛan lkuraj, sɛan الصبر الجميل، النفس الطويل, yewseɛ lxaṭer-nsen, madam ssawalen ɣer tidet, ɣer ttewḥid, ɣer lɛaqida, ɣer ddin, ur ɛeggun ara. هم قدوتنا. Hata wagi d Nnabi Nuḥ عليه الصلاة والسلام. Nnabi Muḥemmed صلى الله عليه وسلم. أيضا كيف كيف، وغيره أيضا من النبيين السابقين الذين أنعم الله عليهم. في سورة الفاتحة نقرأ: اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم. Anwi wigad-agi أنعم الله عليهم؟ Anwi? Anwi? Nnabiyin. Anda tusa ṣṣurat-agi, laya-agi? Tusa-d في سورة النساء، الآية 69. Dinna i ɣ-d-icreḥ Ṛebbi lmeɛna n laya-nni di surat Lfatiḥa. الذين أنعم عليهم، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم. Ṛebbi yenna di surat Nnisa, laya 69: من النبيين والصديقين والشهداء والصالحين وحسن أولئك رفيقا. Idan, a jmaɛet lxir, mačči yiwen ma yexdem ddeɛwa aseggas, ɛamayen, yefcel, yeɛya, yeddiguti. Ad tafeḍ yiwen yessaweḍ 40 sna, 50 sna, dayen ibeṭṭel. La, lmacayix akk yellan i tmurt-nneɣ, شرقا، غربا، شمالا، جنوبا، إلى آخر لحظة في الحياة. Ad yaweḍ 90 sna, 91, 95, mazal cwiya kan n lǧehd ad t-yefk fi sabilillah. Llan ccyax, qbel ad mmten, aggur, cehrayen, ad yaru lmeṣḥef, nnesxa s ufus-is. U nesɛa les exemplaires, am tigad-agi, nnusex, anda qbel ad yemmet, azwa aggur, cehrayen, tlata, rebɛa, llan wigad yebdan lmeṣḥef yemmut. Yiwen yewweḍ إلى قوله تعالى في سورة البقرة, mazal tt-ifuk, laya 281: واتقوا يوما ترجعون فيه إلى الله ثم توفى كل نفس ما كسبت وهم لا يظلمون. Ifuk-itt, yemmut. Ixdem-as Ṛebbi بحسن الخاتمة. Llan wigad iwefeq Ṛebbi alma fukken kitabatan, ulac lmaṭabiɛ, ulac lwasail tiknulujiya, كانوا يعملون, xedmen. Wa ad iruḥ s asif ad d-igzem aɣanim, ad d-ixdem leqlam, ad d-inǧer leqlam. S wacu timɛemrin i qqaren zik? S wa, leqlam. Wa ad iruḥ ad d-yawi llewḥa, talweḥt-nni. Wa ad iruḥ ad d-yawi ssmex, wa ad d-yawi taḍuṭ, wa ad d-yawi kada, wa ad d-yawi kada. Akken ma llan, أسهموا في خدمة القرآن الكريم، ميراث النبي محمد صلى الله عليه وسلم. Ayɣer d-nniɣ dagi ya cabab? Ur ilaq ara ad teɛyum. Ẓriɣ belli tewɛer ddeɛwa tura. Tewɛer, mačči d ayen isehlen. Zik ishel, ad d-yas yiwen ad ixdem dders di lǧameɛ, normal. Ad yessawal ar tẓallit, Remḍan, lxir, zzakat, terbeḥ, dɛwet lxir. Aw tura tettufrim kenwi, d asufri. Les obstacles un peu partout, anda tebɣiḍ. انحرافات فكرية, awḍent-d akk ɣur-nneɣ, xaṭer yella internet. العالم قرية صغيرة، نظام العولمة فرض أنماط في جميع مجالات الحياة. ربما يكون عندنا حديث في المحاضرة من بعد في الحوار المفتوح. الآن ما نقول ما يناسب المقام. Bɣiɣ ad d-iniɣ nesɛa عقبات. أما عقبات الدنيا معقدة، ddunit tewɛer. Ur teqqim ara simple. Tura tcompliqué ddunit, compliqué. Ça veut dire tura txeddmem ddeɛwa di les conditions tigad-agi, في هذه الظروف tigad-agi عقبات, d uguren. الإعلام يستقبل أو يرسل من كل الجهات أفكارا قاتلة، أفكارا ميتة، أفكارا مميتة. يرسل زخم إعلامي فكري كبير. Aṭas i d-ikecmen الأفكار. القيم، les valeurs, d ahuddu. القيم, zik tacerɛit, tajaddit, ddunit simple, normal, tajmaɛt, kulci. I tura, ya ḥasra. Tura kulci, القيم راهي تزلزل، tewwet-itent zzelzla كبيرة جدا. أقدر تماما صعوبة الأمر، ولكن سمحتي، على قدر أهل العزم تأتي العزائم. Mkul meḥna trennu di leɛqel. Alors ma d-nini ddeɛwa, ندعو إلى الله. Ma nɣer tarix الأنبياء, ad naf akken ṣebren ad neṣber. الصحابة عليهم الرضوان هاجروا من مكة إلى المدينة. Mačči d ayen isehlen. Mačči iruḥ 20 kilomètres neɣ 50 kilomètres bac ad ixdem dders neɣ muḥaḍara neɣ ad yefk lfetwa. La, مسافات 450 kilomètres si Mekka ɣer Lmadina هاجروا. ولكن رضوان الله عليهم أجمعين، كالمهاجرين كالأنصار الذين استقبلوهم كما في سورة الحشر. Ṛebbi ihḍer-d fi lmuhajirin fi l'aya الثامنة, ihḍer-d fell-asen. Yextem-itt l'aya: وأولئك هم الصادقون, yefka-yasen ṣifat الصدق. الصدق. الأنصار يذكر بعض الصفات في الآية 9 من سورة الحشر، منها يحبون من هاجر إليهم. Ḥemmlen wigad ihujren ar ɣur-sen. يحبون، وكلمة يحبون-agi tesɛa azal, xaṭer izmer Lanṣar ad s-inin i Lmuhajirin: "Mreḥba yes-wen, ad teččem, ad teswem, ad tɛicem, d aya." Walakin mačči seg wul zeddigen, xaṭi. Ḥemmlen-ten. Ṛebbi سجل هذا الوصف في قرآن يتلى إلى نهاية الدنيا. Acu d-inna? يحبون من هاجر إليهم. Ḥemmlen wigad ihujren ɣur-sen. Mbeɛd, acu d-inna Ṛebbi subḥanahu? Mbeɛd cwiya, inna-d: "ويؤثرون على أنفسهم ولو كان بهم خصاصة." صفة الإيثار. L'aya 10 ihḍer-d fell-aneɣ yakk, wigad ay itebɛen abrid-nsen: "ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان." Dak, a jmaɛet lxir, ṣṣaḥaba ɛacen akked Nnbi ɛalayhi ṣṣalatu wassalam المحن والإحن. Yenna-d Ṛebbi fi Lqur'an Lkarim: "مستهم البأساء والضراء وزلزلوا حتى يقول الرسول والذين آمنوا معه متى نصر الله ألا إن نصر الله قريب." Idan, a jmaɛet lxir, الدعوة إلى الله فريضة شرعية دلت عليها النصوص، كقوله تعالى في سورة النحل، الآية 125: "ادع إلى سبيل ربك، ادع إلى سبيل ربك بالحكمة والموعظة الحسنة وجادلهم بالتي هي أحسن." Atan Ṛebbi ibeggen-aɣ-d, yenna-ak: "Ssiwel s abrid n Ṛebbi, صراط الله المستقيم." ندعو الله عز وجل باستمرار: اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم. Ṛebbi في آية أخرى: "وأن هذا صراطي مستقيما فاتبعوه ولا تتبعوا السبل فتفرق بكم عن سبيله." Idan, Ṛebbi subḥanahu yenna-d, fi gadagi, yenna-d: "مستهم البأساء والضراء وزلزلوا حتى يقول الرسول والذين آمنوا معه متى نصر الله ألا إن نصر الله قريب." إذن الدعوة إلى الله فريضة شرعية. قلت الآية في سورة النحل، الآية 125: "ادع إلى سبيل ربك بالحكمة." La sagesse, lḥikma. Lḥikma-agi meṭluba, a jmaɛet lxir. Ma tɣab lḥikma, ɛla balek lɛulama iqqar-ak: "من مقتضيات الحكمة مراعاة ألوان الفقه كلها." Akken ma llant. الفقه، فقه الأولويات، اللي يسميها مراتب الأعمال، كما قال العز بن عبد السلام سلطان العلماء، مراعاة الأولويات، les priorités, mizwar lecɣal, mizwar lecɣal. Mačči d ddunit nessen lecɣal amek mizwaren, ima naweḍ ɣer ddeɛwa, mizwar lecɣal. Ur nxeddem ara dinna à peu près. Ilaq ad nekkes à peu près-agi, ilaq ad yili cwiya lmizan, bac ad tili ddeɛwa tgerrez. وهذه من الحكمة، مراعاة فقه الأولويات من الحكمة، مراعاة فقه الواقع. Ad teẓreḍ anda tettɛiciḍ, lwaqiɛ i tettɛiciḍ. لازم تراعي الواقع، لازم. لا يمكن لأي عاقل أن يرفض هذه الحقيقة النيرة الساطعة القاطعة التي لا تقبل إثبات العكس. بمعنى، yiwen ad iwali lwaqiɛ anda yettɛic. Lwaqiɛ imxalaf, aytmaten. Imxalaf. I tmeslayt, aql-aɣ nesmeslay s tmeslayt-nneɣ. Ad truḥeḍ anda nniḍen, d tameslayt nniḍen. Tilufa mxalafent, leɛwayed mxalafent, lɛeqliyat mxalafent. Ṣafi, ihi mala kul yiwen yessen cceɛb-is, d aya kan. مراعاة فقه الواقع، مراعاة فقه المقاصد، علم المقاصد. وأنصح سادتي بقراءة كتاب محمد طاهر بن عاشور، الإمام الحافظ رحمه الله، اللي هو مقاصد الشريعة الإسلامية، كتاب قيم يضاف إلى كتاب الموافقات في أصول الشريعة للإمام الشاطبي أبي إسحاق رحم الله الجميع. Bɣiɣ ad d-iniɣ فقه المقاصد مطلوب أيضا. Mulac الدعوة لا تنجح، لن تنجح. لازم مراعاة هذه الألوان، ألوان الفقه. إذن Ṛebbi بالحكمة والموعظة الحسنة. S wawal ziḍen, d iles aziḍan i yeṭṭḍen tasedda. Yaxi nbeṭṭel ara wala. Ṛebbi: "وقولوا للناس حسنا، وقولوا للناس حسنا." D iles aziḍan i yeṭṭḍen tasedda. Ay iles yellan d aksum, d acu k-yerran d asennan? صافي الموعظة الحسنة التي تزرع الأمل الذي يدفع إلى العمل. Nebɣa lmawɛiḍa ara yeẓẓun asirem deg wulawen. Ma d layas, yeshel, xaṭer yiwen ma yuyes, bqa ɛla xir. واليأس يقتل الفضائل في النفوس. لذلك يا إخواني، آخر نقطة، Ṛebbi d وجادلهم بالتي هي أحسن. ولازم الآن تفتح مجالس الذكر، مجالس العلم، مجالس الحوار. نقول مجالس الحوار. الحوار سلوك حضاري وقيمة شرعية. الحوار asqerdec n temsal. Wagi meṭlub. Xaṭer بالحوار newweḍ ar tidet, إن شاء الله تعالى. نتناقش، نتحاور، يسمع بعضنا لبعض في إطار الاحترام المتبادل، في إطار التقدير، باستخدام الحجة، قل هاتوا برهانكم إن كنتم صادقين. S leɛn n Ṛebbi سبحانه عز وجل, ad nessiweḍ باش نحقق هذه القاعدة. الدعوة إلى الله فريضة شرعية دلت عليها النصوص، وضرورة اجتماعية. معنى المجتمع، من جات يثمثن، المجتمع يحوج l'encadrement، يحوج التأطير، يحوج المرافقة. الجامع يخدم المجتمع، الجامع يؤطر المجتمع. والسلام عليكم ورحمة الله.